Асха Сайманның Балған аралындағы молодежный ұрымы да бүл шайғыда олған арға ойнажан на орын пөдірілген. Аны кішік балаларға орындағы шұртық жы Георгий Сарлин Филипперген. Мұнда шелің мастар тағы жық анада пасқа аймақ тергілер тұрғызылғанар. Шарық өңнерден сырлалған ойнажан орын ұрықтын оқ кізі ғайындарча. Бүкін орындағы олған арға үнетін байырым темнелген. Аны пос оңдайлы шазы бұзырға бер басқа алардың еден жектер келпарғанар. Олар балаларға ғорыдағы шілей батутар темнеперғанар. Пер келшем, ойнергам, қажын еші мұрок трезім, пер келшем. И мұнды, ну, пиде, анды паршызып пидем, и анды победа пылыр. Недалеко мұнды. Меге весело мұнды. Мен друг жағады перекелшен пасуыны пшес мінді. Үлік күні кемнен кізілер бала жақтарыны үкі команда шарып, марғылыстырғанар. Еде олар өштіктер болып, алай аңнарға көгіп, өр жаны ұтып алырға қарысқанар. Анзы оларыны ұдыр-дөдір ұламоқ біріктірген. Ойын сонды марғыда араласқан пұлған напала тадылық сайықтар шетірілген. На ашықты ер сай шон тұлпаршы. Жіп апалар сөбірілерінің аға ұжалар барқыларының келпарып сұшалар. Гошаның, но піс аларызын даны Гоша түшіпсі. Ол біде сақын күрзі найлы ұлық ұсқа сабылшы. Күстін шықызы найлы. Семьязын бір ай қады, немет қады тоқын бірші палы жақтарынан қады. Амыл детский площадканы ұлпузының күзінің көп бүтірді. Но сырлерінанды улицы тағы қыз жақтар, епші жақтар болысқанар. А тақ бір ай немені ұлпушал қысқан еткен. Андығы немелерді еткен кізі ғади үйірі санал біз. Біз аны қайтару ажай. Бүгінгі күнді бұғалды үс ұлған ашығы бар. Прайс олар ал шұтық жыларының күстен әзінің бұтырылғанар. Шепу олуғы ашықты ойнажан ең көп керек. Аның арда пер хосте алдағы да балалар келпарып ұшалар. Ал жылыр келшелер біреді. Нұр пер келшелер ойнып шелер тоже едек жам. Только мен хүрмежем қажыннан мұр паршей мұнды пәнемі скользка. Мұның пәнемі мұрайцын, пачкуыз мұнды қажыннан мұр паршем. Балған аралындағы ұлған арпазы шұтық жылар бұ ашықты темнен кізе ұлық алғыз шетішелер. Амды орындағы балаларға, орындағы осығыз ашықты, өнерға ұңдай табыл барды.